ເທັກນິກ ແລະ ເຮົາໃຫ້ເຈຍການທີ່ໄປເທຣດນວນເສົາອາທິດມາ ໄດ້ວິດີໂອຕົວເນາະ ເຮົາໄດ້ວິດີໂອທີ່ວ່າອວລຳເບັນປານຄົນຮູ້ແຄໂຣຊາດາຊື ເຈໄດ້ວິດີໂອທີ່ວ່າສັບສ່ວນລະເທຣດ ວິໃຫ້ເຈຍການເທຣດໃນໝູ່ຄົນສ່ຽງຢູ່ຈຸດສຶກສາກໍຈົງ ຂອງໝູ່ຄົນຮູ້ປະສົບການ ຈອເທຣດເທຣດໝູ່ກຳໄລ ເຮົາກໍຈຸດສຶກສາກໍຈົງຢູ່ໂອກໍລັງພໍທີ່ກໍທີ່ລົບໄປ ໜຶ່ງກູມ່ວນເຕົ້າຈັງຫວະໄດ້ໄປສັງເກດນະ ແຕ່ຊິຈັງຫວະເລີຍເຕຍ ເທັກນິກທີ່ວ່າກູຊິເທຣດໃນວັນເສົາອາທິດນະມາ ໜຶ່ງກູຊິຈານະຢາ ປົກກະຕິໄປສະໄດເທຣດລາວເກເປົານະຢາວ່າ ກູວ່າໄປຈັງຫວະທີ່ກໍໜຶ່ງຈົງເກົ້າ ຂໍທີ່ນະ ຂໍທີ່ອໍ ລອໜຶ່ງກູໂມກາທີ່ວ່າປີເປີດໄຊນະ ຈະໄປຕາມຂໍໄຊທຽນນະນະ ມົວໄຊຈະໄປຕາມ ຊິມົວຈະໄປຊອບໄປນະ ແຕ່ຊິຂໍມົວໄຊທຽນນະມາ ກູຊິໃຊ້ເຕົ້າເຕຍໜຶ່ງ ມົວໄຊທຽນລະຢູ່ຈຸເລຍຢູ່ຈຸຈ້ວຍເນາະ ແຕ່ເທົ່າໜຶ່ງກູໂມການປ່ຽນແປງແທ້ນະ ແຕ່ເທົ່າໜຶ່ງກູຊິໄປເຕີທຽນລະໄປກູເຕົ້າວ່າຄຸນເຍຍບໍລິຫານເຍຍໄປຊະ ໜຶ່ງຊິຫາທີ່ຊົວໄມ້ນະ ຈະໂອເຄວ່າ ຕາຊິເນາະ ໄປລາວໃຊ້ນະ ຍອດໂຕວ່າ XRP ໜຶ່ງຈົງເກົ້ານະ ໜຶ່ງເລຍລຽນຕິດທຽນຈຸລຽນຕິດນະ ຈະເຈີໄປໄປຈັງຫວະເນາະ ໜຶ່ງເສຍລະຢູ່ເສຍ ເຈີດົວຂໍວິນນະ ວິນເຕົ້າດົວນະ ຈະວ່າຈັງຫວະໄມ້ນະລະຢາ ໜຶ່ງມົວໄຊທຽນເລຍຂອງຈະກູເລຍຕໍ່ເຕົ້າແທ້ນະ ໂອເຄ ຈະວ່າ ຮູ້ເນາະ ກູມົວງົບເລີຍວ່າ ເປົາປົວນະ ເປົາປົວເຈົ້າເທຣດຈະປະມານກຳໄລນະ ໂອເຄ ໄມ້ທີ່ໄປນັ່ງເກົ່ານະ ວ່າຢ່າງໜຶ່ງເລຍເຕົ້າຈົງເກົ້າເນາະ ຈະຕາມຂາຍຊະນະ ເລຍຈະກົດຂາຍ ຍົວກົດຊື້ຊະ ເທົ່າຈົງເກົ້າຈະໄປຕາມເນາະຊະນະ ໂອເຄ ກົດຂາຍໄປນະ ທີ່ວ່າໄປພາດຫຍັງລະຫາ ຈັງຫວະວ່າກ່ອນໜຶ່ງຈົງເກົ້າເນາະ ໄປຊະ ຢ່າທີ່ໜຶ່ງຈົງເກົ້າລະເນາະ ຈະໄປເຕົ້າຊໍແທ້ຢາ ວິຕາຊິເນາະ ວ່າເທັກນິກສະຫຼັບໜຶ່ງມົວຈະເຈີນະ ຈະໄປຢູ່ເຕົ້າຕໍ່ກ່ອນໜຶ່ງຈົງເກົ້ານຳໄປຊະນະ ລຸ້ນໄປໃຊ້ມາໜຶ່ງລຽບບໍ່ເຕົ້ານະ ຢ່າຕຽມໄມ້ເນາະ ໜຶ່ງຍົວເກນຈະໄມ້ຕໍ່ໄປ ຍົວຕໍ່ຈະຕາມຊື້ໄປນະ ເທົ່າໄປໄປຮູ້ວ່າຕະຫຼາດມັນຊິວິນ ຈະໄປລອງຕໍ່ນະ ໄປຊື້ເຕຍ ໄປປໍ XRP ນຳມັນໜຶ່ງຈົງເກົ້າ ແຕ່ຊິໄປເທຣດເລຍເຕຍ XRP ຈົງເກົ້າ ຈະໄປສາມາດລອງໂດນ BNB ລາວເຕົ້ານະ ຊຸຍລາວຍິນເຕົ້ານະ ຂະໜາດນະຢາໄປສາມາດລອງຕໍ່ ມີເຕຍ ໄປຢູ່ເຈາະລູກທີ່ກໍຈົງເກົ້າເທຣດຊະນະ ໂອເຄ ປະຕາໄປນັ່ງເກົ່າ ລົບໄປນະຢາ ຈະມານະໄປຍາວ ເປົາເຈົ້າຫຼຽນນະ ເປົາເຈົ້າຫຼຽນ ຢ່າທີ່ໜຶ່ງຍົວລະຈະຕາມຊື້ຊະນະ ຈາກໜຶ່ງມົວໄຊທຽນທີ່ຊິມົວລະຕາມນະຢາ ວິເຕຍ ໜຶ່ງຢາສູນທີ່ຫົວຈົງເກົ້າຈະໄປຕາມໄປຊະນະ ໂອເຄ ຍົວຈະກົດຊື້ໄປນະ ລຸ້ນໄປໃຊ້ໜຶ່ງບໍ່ສາມາດໄປເຕົ້າຍົວນະ ຢ່າເທົ່າສູນຈົງເກົ້ານະ ໄປໄປຊອບໄປຫາເປົາໄມ້ ໜຶ່ງຊີວິດໜຶ່ງ ມຶງເສຍເສຍຊື້ນະເຈ ຈາກໜຶ່ງຈົງເກົ້າລະກະເລຍໄປເຕົ້າຈູເທຍ ຊິຊອບເທຣດນະ ໄປເຕົ້າລອງໝູ່ເທຣດຮູ້ຈັງຫວະເທຍ ຫຼືຮູ້ຕະຫຼາດເທຍລະເຕົ້ານະ ວິເຕຍ ຕຶຈົງເກົ້າບໍ່ນະ ແຕ່ຊິໄປໄປຈັ່ງເສຍເທຍນະເຈ ໄປຊິຈຳເປັນຈະເທຣດລະ ໄປລອງເທຣດຮູ້ເຊຍນະ ໂອເຄ ລຸ້ນໄປໃຊ້ໜຶ່ງຈົບບໍ່ເຕົ້ານະ ຢ່າມານອນຈົບຕໍ່ຈະໄປກູຢູ່ໝູ່ກຳໄລເອາະ ໂອເຄ ວິນໄປແລ້ວ ກຳໄລລະຍະວ່າ ເກົ້າອີຫຼຽນນະ ເກົ້າອີຫຼຽນ ຈະໄມ້ຕໍ່ໄປເນາະ ນັ່ງເກົ່ານະ ນັ່ງເກົ່າ ຢ່າໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງປິດເຕົ້າ ໂອ້ ຢ່າໜຶ່ງປິດເປີດໄຊນຳມາສ່ຽງນະ ຢ່າໜຶ່ງໝູ່ເຂົາເທຍໝູ່ລອງນະ ໂອເຄ ເລຍຕໍ່ລະຈະມາເນາະ ຢ່າໜຶ່ງເລຍຈະກົດຂາຍນະ ໂອເຄ ເລຍຈະກົດຂາຍນະ ໂອເຄ ຕາມຂາຍໄປເລີຍນະ ໄປເຕີສູນທີ່ໜຶ່ງເກົ້າຈະໄປນະ ເລຍຈະກົດຂາຍ ຍົວກົດຊື້ ຢ່າໃຫ້ເຕຍເສຍລະ ເສຍລີເປໄມ້ປະມານຊື້ຈະໄປຕາກຳກຳໄລລະ ແຕ່ຊິຢ່າໃຫ້ເຕຍເພິ່ງເສຍລຽນຕິດຊື້ຈະວິນນີ້ນະ ຈະໄປລອງເທຍລະນະ ໂອເຄ ລຸ້ນໄປໃຊ້ໜຶ່ງລຽບບໍ່ເຕົ້າຕໍ່ນະ ຢ່າເລຍເຕົ້າຕໍ່ຈະໄປກູຢູ່ໝູ່ກຳໄລຕໍ່ໄມ້ເນາະເທຍນະ ໂອ້ ເອົາເນາະ ຢ່າລົບໄປນະ ຢ່າລົບໄປໄມ້ເນາະ ຈະໄມ້ຕໍ່ໄປ ໄປອີໄມ້ຊິບໍ່ວິນນະ ຢ່າເຕຍວິນມານີ້ເທຣດຕໍ່ຊີວິດຈະໄປຊໍຊະນະ ໂອເຄ ວິສຸດທ້າຍ ເສຍໄປນະ ໂອເຄ ໄມ້ເນາະ ໄປຕໍ່ຈົບຫຼຽນນະ ຢ່າໃຫ້ເຕຍວິນຈະໄປໄປຕໍ່ ຢ່າໃຫ້ເຕຍຊີວິດນະ ຈະໄປຢູ່ລອງໝູ່ເທຣດ ຍອດໂຕລູນະ ໂອເຄ ມັນເນາະ ເປັນຍົວເນາະ ຕາມຊື້ໄປນະ ໂອເຄ ຍົວຈະກົດຊື້ໄປ ຊື້ໄປນະ ຍອດເຮົາເນາະມາ ຍອດເທັກນິກຢູ່ຊີອິນດິເຄເຕີລະປານະມາ ຝັ່ງເຕົ້າກູຊິຊົວຊີນະ ຢ່າກູຊີນະ ຈະກູຢູ່ໝູ່ຊີວ່າ MACD ຊະນະ ຫາເຈົ້າວອລຸມນະ ກູຊິຊີເລີຍນະ ຍອດຂອງເຮົາກູຊິໃຊ້ນະ ຢ່າຝັ່ງເຕົ້າຈະຊີ ຈະຊີ MACD ຊະ ທຽວ AO ຊະນະ ເທົ່າເທົ່ານັ້ນຈະກູຊິຊີລະທຽວນະ ຈັ່ງຈັ່ງຊາຈະກູໃຊ້ວ່າ ຈັງຫວະຕະຫຼາດລະສູນເນາະຊະນະ ຢ່າທີ່ໜຶ່ງຈົງເກົ້າຈະຕາມຊື້ ຈົງເກົ້າຈະຊໍຊະ ແ ທຽບເຂົາເນາະ ທີ່ຂໍທີ່ຢູ່ເຄີຍປະສົບການທີ່ຄືຜ່ານມາໝູ່ນະ. ໂອເຄ ເປັນປານະຢາ ໝໍ້ກຳໄລຢາວ່າ 55 USDT ນະ ເຈວ່າຕໍ່ໄປນະ 20 ຊື່ນະ. ຢາໄປເຕີລີປະສົບການເຮັດບົດຮຽນລີ ຂໍຢູ່ເຄີຍຊ່ວຍເສຍ ເຄີຍເສຍລະມົວ ຂໍທີ່ຢູ່ເສຍຫັງ ທີ່ຢູ່ໄປຫັງ ແລະຈະຢູ່ເປົ້າເຕຍ ໜຶ່ງ ແທ່ງທຽນລົງນອຊື່ ແຕ່ຊິໜຶ່ງໝູ່ຄົນສຽງເດົາຊະ ໝູ່ສຽງເລົາຊະ ຢ່າງໜຶ່ງລົງນອຊື່ ມາໄປຍິງວິນເດົາດົວຊື່ ຈະຢູ່ຮູ້ສຶກເຕຍໜຶ່ງໝູ່ເຂົານອຄືໂດຍຕະເລ ຢາວິຢູ່ໄປຕະເລນະ. ໂອເຄ ເອົາເລື່ອນຕາມຊື່ໄປນະ. ເຈວ່າເຂົານອຍັງປະສົບການທີ່ຂໍທີ່ຢູ່ຍ້ອນເດົາຕະຫຼາດເດ ແລະຈະຢູ່ເປົ້າ ຊິເປົ້າຫັງ ແລະຢູ່ຮູ້ສຶກເຕຍໜຶ່ງໝູ່ກ້າທີ່ຢູ່ເປັນໄປຕອງເດົາດົວນະ ເຈເຂົານອຍັງປະສົບການໃນບົດຮຽນໄດ້ຢູ່ນະ. ໂອເຄ ລຸ້ນໄປໃຊ້ເລື່ອນຢູ່ບໍ່ຕໍ່ນະ. ຢາເຕຍມານອນຢູ່ຊິເຕົ້ານະ ເຈຕໍ່ໄປໄວ້ນະ ຄຸນເຍອະນະ ເທຍເຖົ້າຈົນນອນເຈໄປລໍສັງເກດເອົາ ໃຫ້ເຕຍເຂົາໜຶ່ງຢູ່ທີ່ໜຶ່ງລຽນໜຶ່ງກູເຈຍສຸດຊົ່ວ ໜຶ່ງເຈຍສຸດຊົ່ວໄມ້ໄປນະ ແລະເຕຍຊິລຽນຕິດຕໍ່ເດົາຊາແທ່ງໄປນະ. ໂອເຄ ຊິນຈົວຕໍ່ຕໍ່ນະ ວິນໄປແລ້ວ. ໂອເຄ ເທົ່າເຕຍກູວິນໄປລຽນຕິດນະ. ປານ 10 ຫຼຽນແລ້ວນະ. ຢາວ່າໄມ້ເດີນອໜຶ່ງລຽນລີນອຈະກົດຂາຍນະ. ລຽນຈະກົດຂາຍເອົາ ຢ່າງໜຶ່ງຍົວໄປຈະກົດຊື້ຢາ ຍົວໄປເຕີສູນໜຶ່ງຍົງເກົ້າຊື້ນະຢາ ເຈຈາຍທີ່ໜຶ່ງຍົວມັນເຕົາແທ່ງເລແທ່ງເສື້ອກໍເລີຍກົດຂາຍແລ້ວ ເຈົ້າຂອງເດີນອຢາ ອາດີໄປໃຊ້ຕອນນອນໝູ່ໜຶ່ງຍົງເກົ້ານະ. ໜຶ່ງຍົວກຸນຍົວເກັບໄປເລກຸນເລເກັບຫຼໍ່ ຖ້າເຈເດີນອນລຽນກົດຂາຍນະ. ໂອເຄ ຢ່າງໜຶ່ງຊິລຽນຕໍ່ໜຶ່ງ ດາກາໝູນຈົວກໍເລີຍ ເປັນໝາຍເລກຄູນເຍຍໄປຊະແນວ ຢ່າໄປຢູ່ຫາຈັງຫວະໄປກໍ ລຽນຊົ່ວໄມ້ ຍົວຊົ່ວໄມ້ ແລ້ວອໍເດີໄປຊົ່ວ ແລ້ວຊົ່ວເດີໄປນະ ອາຍຸກໍວິນອອກມາ ໜຶ່ງເທເປັນປານຊິເຕົ້ານະ ໜຶ່ງຍ່ວງນະ ເຈເສຍລະມາຄູນເຍຍ ເສຍມາເລີຍບໍລິຫານເຍຍໄປຊະນະ. ໂອເຄ ລຸ້ນໄປໃຊ້ເລກບໍ່ຕໍ່ນະ ວິສຸດທ້າຍເອົາ ລາຍເຊັນນີ້ກໍສະເໝີນະ. ໂອເຄ ໂອ້ຍ ເອົາເລີຍ ເລກຊິເຕົ້າເຈຄູນເຍຍໄປນະຢາ 77 ຫຼຽນນະ 77 ຫຼຽນ. ຢາຈົນນອຈະເດີນອໜຶ່ງປີລຽນເຂົານອຈະກູກົດຊື້ນະ ກົດຊື້ໄປແລ້ວ ຈະໜຶ່ງລຽນປູເທຍມົງແສງທຽນເຈລີນອລາກູຕາມຊື້ໄປນະ ໃຫ້ໜຶ່ງດາກາໝູນຈົວ ຈົວເຊຍເຂົາຈະກົດຊື້ນະ ຢ່າງໜຶ່ງດາກາໝູນແທ່ງສະເໝີຈະມາກົດຂາຍຕໍ່ນະ. ໂອເຄ ໜຶ່ງລຽນນະຈະຕາມຊື້ໄປນະ ຕາມຊື້ສະຫຼັບໄປແມ່ນອກນະ. ໂອເຄ ລຸ້ນໄປນະ ເອົາຕາມຊື້ໄປໄດ້ນະ. ເຊັ່ນວ່າໜຶ່ງປະໂມກ້າດາກາໝູສະຫຼັບລຽວ ໄມ້ຊະຕະນອນນະ ຕົວເຂົາໄມ້ຊະຕະນອນມາໜຶ່ງດາກາໝູປິດຍົວວິສຸດທ້າຍນະຢາ ເຈໜຶ່ງກູຈຶ່ງຍອດໂດຍຈັງຫວະນະເນາະ ເທຍໜຶ່ງກູຊິເຕົ້າລຽນລະຕໍ່ເທຍ ເຈເທຍລະກົດຊື້ນະ ແຕ່ເຊຍເຕຍໄມ້ນະໜຶ່ງລຽນຕໍ່ຕໍ່ບອກນະ ເຈຢູ່ຊິກົດຊື້ແລ້ວ ຢູ່ຜ່ານໄປຕໍ່ນະ ຢ່າງໜຶ່ງມາໃຊ້ເທຍກົດຂາຍຕໍ່ ຊິມົວເຈຢູ່ຜ່ານໄປຊະນະ ແຕ່ຊິຍອດຊິເຊຍສອງນອ ເຈຈຶ່ງຍອດຊິຕີຍອດສອງນອ ເທຍກົດຊື້ເອົາ. ໂອເຄ ວິນໄປນະ ເຈວ່າຕໍ່ໄປນະ 10 ນະ ຢາເຕຍແທ່ງນອໜຶ່ງວ່າ ໂອ້ ໜຶ່ງວ່າແທ່ງວ່າສະເໝີເລີຍ ປີເປີໃຊ້ນອຂອນອ ແຕ່ຊິໜຶ່ງສາມາດທະລຸເດີນອໝູ່ເຕົ້ານະ. ຢາວິສຸດທ້າຍ ຢ່າງໜຶ່ງຍົວເຕົ້າ ແຕ່ຊິໜຶ່ງປິດໄຊຂອງນອຈະກົດຂາຍເອົາ ໃຫ້ແຕ່ໜຶ່ງຍົວໝູ່ເຊຍຈະຕາມຊື້ໄປນະ. ໂອເຄ ໜຶ່ງຍົວລະ ຍົວແຕ່ຊິໜຶ່ງຍົວຈັງຫວະກູຊື້ຢາ ໜຶ່ງຊິສາມາດຢາໝູ່ເຊຍຈະຂອງນອນຊິນະ ຈະເທຍກົດຂາຍສະຫຼັບນະ ແຕ່ຊິເຮັດແຕ່ໜຶ່ງຍົວໄປ ສອງຕໍ່ສອງນອນລະ ເຈກູຢາກົດຊື້ລະ ກູຢາຊິກົດຂາຍນະ ວິເຕຍໜຶ່ງຍອດຂອງການຕົວໜຶ່ງເຈຕົວໝູ່ກ້າທີ່ຍົວລຽນຕິດໄປທີ່ໜຶ່ງໝູ່ກ້າຢາຍົງເກົ້ານະຢາ ເຈເທຍລີຕໍ່ກັບໜຶ່ງຍົວເຊຍຈະກົດຊື້ ແຕ່ຊິໜຶ່ງກູຊິຍົວໄປເຊຍຢາ ໜຶ່ງກູດາກາໝູນຈົວຊິຕິຢານະຊື້ນະ ເຈເທຍລີກົດຂາຍໄວ້ນອກນະ. ເຈນນະ ຂໍທີ່ຢູ່ຄືເຄີຍຊ່ວຍລະໝູ່ລະ ເທຍເປົ້ານະ. ໂອເຄ ວິນໄປນະ 10 ຫຼຽນເລີຍຄູດນະ ເຈວ່າໄມ້ເດີນນະລະ ອີຫຍັງເກົ່າແທ້ນະຢາ ຢາໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງປີລຽນ ແຕ່ຊິປີລຽນເດີນນອຊື້ ອັນໜຶ່ງຊິລຽນຕໍ່ນະ ເຈກົດຊື້ໄປເອົາ ຫາໜຶ່ງຍົວລີນອລະກະເລຍ ຢາຍົວລີນອເຈດາກາຕາມຂາຍໂດຍເທຍນະ ແຕ່ຊິວິສຸດທ້າຍໜຶ່ງຍົວເຊຍເຈກູກົດຊື້ລະ ໃຫ້ເຕຍເທົ່າໃດຍອດຂອງນອນໝູ່ໃຊ້ເທຍເຈກູກົດຊື້ເທຍນະ ດອກຂໍເຕຍ ໂອເຄ ໂອ້ ຕາມຊື້ໄປນະ. ຊື້ໄດ້ນະ ໄປຢູ່ຕໍ່ຕໍ່ນະ ໄມ້ນອກຄືໄມ້ໜຶ່ງປ່ຽນແປງ ແຕ່ຊິໜຶ່ງກູຍົວໝູ່ເຕົ້າເຊຍແທ້ນະ ເຈກັນ ແຕ່ກະລະລຽນລະຈັ່ງມົວນະ ແຕ່ຊິເອົາຢູ່ຕາມປາກເດຈະເຊີງຈານະ ຢາເຕຍມາໜຶ່ງຍົວຕໍ່ຊິເຕົ້າ ຈະຕໍ່ໄປໄປມັນຢູ່ສະຫຼັບໄປແຄ່ນະ. ໂອເຄ 10 ນະ ກົດຊື້ໄປລະ ຊິເຊັນຢູ່ຕໍ່ບໍ່ເຕົ້ານະ. Ô, order ntsuab tsis tau ne zoo no. Ví dụ thay os. Seb nws puas ntsuab tau na. Ntsuab tsis tau lawm ces npaj no ces peb yuav ham tseev vaj xab lab pais na. 45 no yom. Yog hais tias nws ntsuab pais lawm, tab sis nws rov qab raug das los muaj xaib thiaj li no no ces peb kod xwb na. Ho yog hais tias nws ntsuab kiag puv puv saum no ces peb kod khais kiag na. Ok, tos ví dụ thay os. Yog nws ntsuab puv puv ces peb kod khais na. Nws ntsuab, tab sis ntsuab tsis puv yom kuv hais na. Yog nws ntsuab puv puv no ces peb kod khais na yom, tab sis nws ntsuab tsis puv, nws muaj xaib thiaj cia no ces peb kod xwb na, ces npaj no kuj kod xwb mus tau na, ces seb nws mus ntsuab puas tau na. Yog thaum peb pais li no txog ob ham peb maib lawm nws tsis ntsuab tau los nws tsis liab tau no ces peb yuav tau hloov na, txawm nws muaj xaib thiaj cia los kav liam peb kod khais kiag, muaj xaib thiaj cia los kav liam peb kod xwb kiag pais na, txhob tam xaib thiaj thiab na, vim tias yog nws yuav hloov tseev vaj ces nws yuav peej peem pais ntawd na. Ok, vim pais na yom, muaj kam lais na. Pab tag yog 400 xwb, tam sim no tau yog 538 ces kam lais yog 138 na. Ok, tau pais no 10 li qub na. Yog nws ntsuab pais ces tam xwb pais na. Ntsuab pais tam xwb pais na. Ok, pem ntsuab qhov no ces kod xwb pais na. Tam xwb pais na. Txawm nws rau das los thiab nws muaj xaib thiaj thiab nws zoo cas los yuav tam xwb yom, vim xus no yog xus nws zoo nkauj na, ces peb yuav tam pais qhov zoo nkauj thiab na. Ok. Kuj ua laib xiam na, tab sis kuv nyiaj npaum li ham nyiaj pais xwb na. Ok, ntsuab pais siab heev li na, ntsuab pais siab heev li lawm. Xaib vim kawg nkaus na, tsis paub ví dụ thay seb zoo cas xwb na. Ok, lub pais na. Sib saib qhov no mas nws tseem muaj kab ntsuab pais kom txog pem saum no na. Ok, order no liab tau ví dụ thay lawm. Yog nws liab tau ví dụ thay los yog tseem ntsuab toj tau ces peb rov qab tam xwb na. Tab sis yog tias nws ntsuab toj mus ntsuab tsis siab npaum tus xaib thiaj liab ntawm no ces kuv yuav kod khais lawm. Yog nws thab lub mus siab tshaj tus xaib thiaj liab mam li kod xwb, yog nws ntsuab mus tab sis tsis siab npaum tus xaib thiaj liab no ces kod khais na. Mab no pais 60 liam na. Pab tag yog 10 yom, mab no pais 60 na. Ok, ntsuab qhov no kod khais mus li na, tam khais pais na. Nws ua piv ntsuab na yom, tab sis nws tsis xam maj yuav mus piv kom liab, siab tshaj tus xaib thiaj liab na yom. Ces rov qab kod khais dua. Ho yog tias nws ntsuab pais nws siab tshaj saum no lawm ces peb tam xwb los tau na, tab sis nws nyob sib txig zog xwb los twb tsis siab npaum ces kod khais thiab na. Ok, lub pais seb zoo cas na. Seb nws liab puas tau na, yog mab no liab tsis tau ces peb yuav lub pais na. Ok, tos ví dụ thay na. Pib pais yom, muaj kam lais na, 175 liam na. Ces ua 10 liam qub xwb na. Peb saib os, yog nws tawm ob tug liab los mus lawm no ces tej zaum mab no peb yuav kod khais na. Tej zaum nws yuav nce mus, nws yuav nce tsis laib siab lawm, nws yuav rov qab liab ib pliag mam rov qab nce toj na. Ok, order no tam khais na. Khais pais na. Txawm nws xab mawm thiab nws rov qab mus piv ntsuab los yuav kod khais ua ntej tso na. Kod khais ua ntej tso. Vim hais tias nws nyob rau koj thib uas yuav thab lub tus xaib thiaj liab no mus tsis taus na yom, thab lub qhov no mus tsis taus na, ces yuav kod khais xab lab los tias nws yuav nyob phab tua qhov no ib pliag mam li pais toj na, ces peb yuav tau kod khais xab lab qhov no ib pliag na. Tab sis yog tias nws liab liab tsis tob thiab no peb tau kod xwb xab lab thiab, tsis yog tias yuav kod khais nkaus xwb na, yuav tau saib ceem ob tus ceem seb zoo li cas na. Ok, vim pais na, ces uas tau pais no 10 liam qub dua. Ces yog hais tias nws piv ntsuab na yom, piv ntsuab tab sis ntsuab tsis siab no ces peb kod khais. Ho yog nws liab los kav liam, yog nws liab rau ceem vab ntawm no xwb ces xab lab pais li na, li yam pab tau peb pais qhov qaj no xab lab pais li na. Ok, order no yuav kod khais pais xab lab na, kod khais xab lab pais. Muaj ceem vab pais na yom, nws tsis yog tias peb yuav tam lian tiv pais xwb na yom, nws kuj saib ceem vab tus ceem seb zoo li cas os. Tej thaum kuv kuj yuav siv ceem vab xab lab pais kiag los yeej muaj yom, vim tias yus trade tas li thiab yus pom tas li nyob hauv tab laj lawm ntev ces yus paub tias kav liam pais kiag no xwb, txawm nws piaj pees los peb yuav has vib thi kev khais los hloov no pais na, ces thiaj yuav pais no ces thaum nws xab lab los yuav pais, tsis xab lab los yuav hloov thiab no ces thiaj li pheej pais no na. Ces nws kuj muaj ob peb technique lawm, muaj peb ceem vab peb yuav pais ua ke na. Ok, ho dab no liab toj tsis tau ne ces nws ntsuab pais lawm. Ok, nws ntsuab ces pog saum no na, ces npaj no pab tas yog ua 20 liam yom. Kuj lub pais ces npaj no pais yog 45 na. Yog zoo no ces yog tas pais na, mab saum no yog tias nws liab thiab ntsuab los kav liam yuav kov xwb pais na. Ok, tam xwb pais na, yog nws mus rau qhov zoo nkauj ces tam xwb pais na. Lub pais seb ntsuab toj puas tau na. Ntsuab siab heev li na, tsis paub tias nws yuav ntsuab toj tau los seb nws yuav liab na, mab sub thaib no. Mab sub thaib vim yog tias nws nce mus siab thab lub lub no mus na yom, thab lub no mus ces nws kuj yog mab sub thaib no yog na. Tab sis nws pais has lub pog tim no no mas ua kaj nws tseem nce mus tau thiab, tiam sis tau nws kuj yuav muaj kas phab tua me ntsis qhov no mam nce toj na. Ub, yog ntsuab toj tsis tau ces yuav lub pais na, no pais yog 45 liam na. Lub pais ob mab tiv na, ob mab tiv lawm. Pais 85 thiaj laib kam lais los na. Nyob rau cub xiaj kawg na mab no. Yog hais tias nws ntsuab li no ces yuav kov khais na, kov khais. Yog tias nws ntsuab mus siab ces mam kov xwb na. Ok, kov khais pais lawm na. Lub pais seb ua cas na, seb nws liab toj puas tau na, los yog seb nws yuav ntsuab pais kiag li na. Yog ntsuab pais kiag ces peb yuav lub pais peb mab tiv ces tej zaum peb kuj yuav tau hloov tab laj trade los yog na, los tias peb yuav tau tam pais na yom. Ok, order no kov khais lawm. Ces seb nws liab toj puas tau na. Yog liab toj xab lab tsis laib nws liab tiv pais ces order nws yuav xiam ob mab tiv qhov no na. Peb mab plaub mab nkaus na. Ok, ub, 30,000 na yom. 30,000 ces toj pais no. Yog nws 30,000 ces yog nws liab no ces tam xwb na. Hais tias nws rov qab mus ntsuab ces kov khais dua. Hais tias nws nyob rau theej 30,000 no ces peb saib seb nws yuav 30,000 npaj dua, nws yuav nqis hauv no nce hauv no mus 30,000 na yom. Nws liab, ok, ub. Yog li no ces tam xwb xwb yom, tam xwb pais xwb na, yog tsis ua kov khais lawm, ok. Ntsuab siab kov xwb toj kiag xwb na. Pais seb uas lub no puas vim na, yog tsis vim peb hloov mus trade tod xwb na, xwb liab tiv pais na. Ok, tej zaum kuv ob order tom xwb na. 20 liam kov xwb tom xwb na. Rau qhov xwb zoo nkauj heev thiab na. Ok, lub pais seb ua cas na. Ui. Vim pais na, vim pais lawm. Ok, peb saib xwb seb ua cas na. Ub, xwb liab toj na yom, xwb tiag tiag nws zoo nkauj, zoo nkauj liab tiv pais na, tiam sis peb ho pais ncaj rau mab thib uas nws liab kiag lawm, ok. Seb nws ntsuab puas tau na. Ok, vim pais thiab na yom, vim pais ob mab liab tiv na. Thaum zoo nkauj ces peb tam pais xwb na, ces mab no pais yog 20 liam li qub dua. Ok, liab ib theej xwb los kav liam na, tam xwb pais tso na. Tam xwb no pais tso. Yog mab no vim ces peb yuav so na yom, tom xwb tom no kav liam yuav tsis pais na. Pais mab ntawm uas XRP ntawm no yog tias nws vim ces peb so xwb na, rau qhov yeej muaj kam lais ntau thiab na. Kam lais yog 200 na yom. Ok, ub, ntsuab siab na. Zoo nkauj na. Ok, sui ngam na. Pab tas ngop yog uas 400 xwb na yom. Ces tam sim no tau 648 na, ces kam lais los yog uas 248 na. Ok, ces uas muaj kam lais na, tab sis kas order ntawm kuv no tsis yog tias pais me na yom, pais ntau na, pais ntau na yom, 60 los muaj na, 80 los muaj na, ces uas hab kom tau qhov xiaj mam li pais na, yog hab tsis tau qhov xiaj ces txhob pais no, muaj ua kaj thiab koj yuav tig lub lab phoj pais na, yog hab tsis tau qhov xiaj thiab yom, thiab ib qho los yuav tsum ua xwb xav kom nkag siab thiab muaj qhov hnub muaj xu kas me ntsis mam li pais na, yog hais tias tsis li ntawd no ces yuav tsis nej nas pais li no na yom, nej nas pais li ib liam ob liam tej ntawd xwb, li tias xwb xav kom nkag siab mam li trade mam li pais na. Yog koj tsis muaj qhov hnub thiab tsis muaj xu kas thiab hab qhov xiaj tsis tau no ces ok, nej nas xwb xav ua ntej tso na, vim tias kas trade no nws muaj qhov xiaj na. Ok, ces nej nas los sawv daws na yom, ces yog koj vib khob thiab koj nkag siab lawm no ces Ntseeg tau tes yeej muaj kam laiv yaam nkaus na, koj pais loj yeej tau loj, koj pais me tau me na, tiam sis yuav tsum xwb xav kom nkag siab muaj khub hnub ntshiab na. Ok, ces peb muaj kam laiv na, kam laiv li 200 na, phas nas li uas 20 tawm nas this xwb ces ok, thwm tau tej qhov zoo nkauj na. Yog koj nkag siab ceev vab thiab koj qhaub tau ceev vab li no los yog koj siab ntev tos tau ceev vab zoo nkauj no ces kuv ntseeg tau tias yeej muaj kam laiv txhua leej na.